Emma funny face. Issues are all go through. Ebusian for no adwenche lady me pese me de ma no ebetum kakra. Me nuanu na mo hote sen me gidi ye se obo ade enimu nyina mo di ni ye se de one me eni mabusua edi ni ye e wa ha no. Ebusian for se ye tu ye ni ehwe ye chi ene na nsen ya social media yi so a yetimi hu se ye nua be ma funny face or ye short videos all the time. Ebi wo ho a just to entertain the audience. Ebi wo ho nso a na ye ntokwa enkekan ne niema a o go through ne drama ne ade. Me hu ne se ye nua be ma funny face won hyeda mfa bibia o go through bia ensi or the back public e ma ye hu. Me nuanum na ade a ya adwenche lady me hu wo social media yi so me fan se me se video no ye nra video na ne no aba social media yi so ye nyina ye hwe bi na aya na ye Ghanaians ye mu binum wo ho a ye hu bibia be ka so boy we die na ni so hye o jimi wo yese ne I ignore na ebia situation kro na o go through no ye pay attention to me pa cho me ya wear self funny face na busua yo mo best me ya wear self Father Dixon Adebayo ene mrantie ene mabawa wo Ghana o mo do no ne o mo wa abroad o mo do ni nyina try o mo best nanso no still ye nua be ma hutimi hu say o go through drama aya na yen ya wa abroad no ne ma bia ye huhu e wo abroad na esisi wo abroad nti no say ye hu ne ma nkiti bi say o social media so a yetimi hu baby asade we say ya nhwe ne antiki care of a ebe head up to but me hu ne say me say enuan ma wo Ghana no ne ma bi wo ho a ebinum taking very likely enti ebi enu nti na ama ye nua be ma no ogusu go through sa drama we no anas meka say odi we no asade enkrofo nche dem pay attention to no na video ye nua be ma ye ya wo share t-shirt red or didi Father Dixon ne Adebayo ne me say mranti ya wo Ghana yi binum atem no eno ena epusu me kakra me pese me sre funny face abusua na dofo ne namfofo bia odo funny face ene sebi ne colleagues a ono omo aye adwuma da no omo da so no omo ye adwuma ene meka se papafo a we look up to amunyina mo do no a meka se mo boa no mutu no fo ne nasefo nyina se mehu bebre se funny face ta be didi nkrofo atem omo ma boa ne pen omo de omo betu ne issue omo ba be kan asem afa one na eri bia asem bia ho no bi wo ho abehu se e bia asem kro ne se de call ye no na bia wo de abufuo no wo de abedidi atem ba menuanom se wo ye nua be ma funny face ni videos ana se de oye ni video ne nsem keka no mu a se nya joke ene o joke di a ene emeka se guy no bibi ha no seriously I was say adofo amodo ni nyina ene na busua mo taking it very seriously because abroad ha obitimi twituo na wo de ko ni school mu wo se nkwala na ibuli me nkwala bia o mu huru me se obe no akotwituo at the end of the day yanyi tuo ni free nsem no take a lot of lives, innocent lives are omuni mo hwe obitimi twituo no de kwa asori dem na asori dem ho no wakoku nipa be se 50 60 America ha esi almost every day different states enti ade ekoso ha depression, frustration, any a lot of things enkrofo e go through bi wo ho a ontimi stardom no ene nipa edi na chi ne nsem mo ebeba na bra bomu ne niema ebe go wrong aya na akwa yese yen Africans no especially Ghanaians obi betimi atwa ntro kese bi se no de atoso obi a odo obi a hwe wo boa wo ye niema bi boa bonso yakotwa ntro kuntane de akere no na bi nipa kro na sesa na adwen to wasu ana se wa change ni behavior to wasu ni nyina cause frustration enti me hu ne se guy no either so go through some kind of trauma bia it had to do with the popularity no and say the stardom no and say whatever and na bia na yiri ba ko no ojaye ne ho do ene ne yiri we no ba ene ma no ma wo ne issues no tim say guy no he's not really himself. Enti no so utie ni video we ya ye ni the fact say obeku no ho aku Vanessa ne nasefo ne sankeka we no nyina menuanom red flag e wo say adofo amodo no mama moni ekono ho ye wo situation bi wo ho a mo beka say ye de ne call rehab ye de ne call mental hospital ye de ne call high ne call haba bia emre na so doctor so ye okay ye yi no eno wo ho ene wo situation where more family no na adofo so mo ambetimi aka say no onye fit enti yen keep no ho by force akwaje your friend is saying paper e wa ban mu ana say court ana baby na mo de ato no so seriously na odo amowo ma no nti no mo de sa de na chekere no force ame ya keep no e wo baby until say
or be getting himself well, because me who say guy no one can way danger to himself and danger to people around him. I have a bit me treat too. Some time ago, Atlanta, Georgia, ha, be maybe Bruni was saying na area jano, na area no my name me whom kwala na den and somebody be at the end of the day no, and dan na iri ni ho no kofi or koye no, na area no nane and then kwala no ho no catch na ni so we take over and 20 break na ni nim den ma me abesiri wa take break so akwa coffee biano or buy na papa na ko you know gas free ne car mu a wa be tutu a spread fie ho nyina gasoline tutu agugu fie ho nyina a wa pagya so mo no ne mani nyina ta se ma me ne baaye no na police for na etwa fie no ho hia the whole house no ehye papa no ne matre no a one oba no wo ye no okunu ho okunu ma because so otimi nwu e wa bra obegya ne ma no amasa oba no so ahu enti no de emisuo kakra ne se ebia na emre bi bedru nyame mfa saa mama no de sumna so na bia ye nua ben me de sanke kankekan ni frustration ne ase de why so depressed wo be hu no wo de saa depression no no de akoye bibi very badly ansa na ebeka se ye hu yanka enso na kachi se ye hwe nua ben ma Sylvester Ghana ni guy ya wono wo threaten na yiri obeku na yiri nua no ya mfa ne serious ade ko kotwe tuo wo bank ekohia na yira no petutu ko shutu ni gina no shutu no bese 5 times when itirimu ya menua no moma ye nhwe na ye nua ben ma funny face na busua ne nanfofo no mo amodo no fada de sen no mo amokeka ho nyina wodidi mo atem no mesre mo se momfa nkyene na momfa mo nansi fom na rather no mom use some kind of force bi na momfa take care of boy no moma ye ma ne ho nya ye hi na wo ye video beto social media so na nkrofo odi na atem na at the end of the day na didi atem ni nyina no e sen put more pressure and frustration on him. Enti mesre se boy no will go through some kind of trouble bi. Enti mesre say ye kind of saying physically or say whatever minim what kind of problem, but what me who say what do I need to form dinner you'll be a sebi abroad baby a war and Ghana baby a one what experiences that kind of near money being near momutimi ya ebi I want me buy a drink akra. Ejim pacho I'm not saying say they are not taking care of him minim pass or more than a rehab or my name be but mestre say mon sign ye beam na if possible cra mo kwaji some kind of restraining order bia ebe man crofo bi nko honko sra no ne sa how no me focus on getting better so who asem na getting well enti misramo mo hwe ni ye because obi ye video no timi use wo mu say na Vanessa de wo de meku me ho ne that kind of stuff na very dangerous. Oh, enti Vanessa ni na busua mama mfa no se bia se bia omu gina we so ene nasa akoye ntawantawa masam na gimi but rather no munyina mu ne abusua no nka motiri mum na mo hu kwan ya mo befa so a mo beboa krache no because problem ne ba ebetimi asai nipa bebre enkwala oye obi a me hu ne se ope nkwala asem obi ope nkwala asem santam bia baby o no nkwala o ho ne ma o ho ne cousins ana bibi sankrofo no se eda be trigger no a obehu safedi I'm tired of this word now I just want to take it on or chitua on care about omo one ne on surroundings no on care about obia what shall be blocking from doing what he want to do no obe shutu nso bi enti ebetimi kura ba se bi at that time no try to get in the car to go where he's going now what obe stop in the fear ho the cousins odien obetimi shutu nkrofo akosi se obedru ne target na nkasa akọ no ho no okodru ne target no ho so na wo ho bi a obe wadwe se wo so be blocking no na so waje odie enti at the end of the day bi obe hu safedi mawie no obe shoot no ho na bia na enye sabi Vanessa no ene ne ma no nko a na bia the other people so bia innocent people omoto omo baabi na wo de o maka ho enti menua no mesra mo sa adwincheleji ye nua be ma funny face sa ne issues a o go through minim what the problem is na mom no mesra say you be a public figure ya chese waji din a wo no ye de na ho de betimi ba mi se niam bebre a o go through oba stage a yen nya we no edoso enti mesese mo am pemben no na munim de o go through ni niam a ha no eni bi omo no omo wo issues ana nkrofo bi omo free na brabo mu a ebi oda so person ko omo na brabo mu ni sa ne mane nyina no mon try na mon setting it down na mon hwe na mon settle some issues because mo anhwe yi a enye wono nko a na bia nkrofo bi omo to mba bia innocent people na da sebi obetwi tuo no ana obeye na dwen si wodi obi bone no na odi akọ sign krofo a omo to omo ba bia
omo kra no omo nim nothing about because abroad ha so obi frustrated depressed na wo so otwetwo no akonkrofo so aso odru school mu na okokunkum krofo na enya nkwala na omo bully ne nko a na oshutu wo at the end of the day they end up shooting a lot of innocent your friends and souls omo teachers omo principals any principals so you can say anybody just one for say oh yeah threat I block on from doing what he want to do no also obeje wo de enti Sarah any enua ben me say wuti any video carefully na wuti words a okeka ne nsem a okeka say ya grow no odidi a na epani mu bi nchire ntena se no nchire ne say nsem bi wo ho a it's not funny what you say but nsem bi so wo ho a bi ana enya grow no odi ne nani bresem da ko wo decide ne mai nsem ya obehu so akoye bibi seriously na yes of attention or person go pay attention or pay fame or pay ho abase me hwemu a funny face agini fame enough I don't know say bia na no so dru ba bia wo se wo san akoye bibi de boost to fame no dia I don't know but say me hwemu a funny face you obi a say bia enipa bebre enimu no in the Ghanaian community enti minim de enti wo so obeke kansem bia ebe putu ono ankasa no ne freedom in jeopardy na wakase wo de ebe pay fame so what you say but anso no wo yen so dia na na say wo so obi eden direct no na bia moma ne different content or de be gi ne fame na or de be pen na attention pro na wo hwehwe no na nkonkonko ba say ase da bia no eye bibi type of things bi say ene wo de ba but Vanessa ene enkwala no one wo mo wone na wo mo no plus abusua no Vanessa abusua no mo nso mo mo ni nko Vanessa ho na mo hu ha wa mo besi handle sa issue we afa mo ma ne nye he na enyema nkoya worse pra ma guy no but rather mo fa abotre wo encouragements ene said ye mo de ye friend say obuo kwan so na mo hu ha wa mo ne guy ne betena se na mo fix matters afa na de asomdua ba rather than say bi ebe ntokasam ni bibia age se ye de kofa court na say police be mu na say bibia te sa no na mo hu ha wa mo be handle this issue because ade we akoso over and over e wo ye nua be ma fa ni face side say ya nhwe yi a deko e bia na de ye nua be ma no be ye no na ankoboa na ankofa kwem afi ni nyina ya begina social media so say the Sylvester de ba ye be blast no be kan but at the end of the day na e too late so na too late so okojela ono ne life a end oba no nkwala akra wokun o ma na abusuafo akra o ye frustrated or treat or whatever there also o destroy no na o destroy awi ye dey the ba back enye yi ejimi nuanum say see ye enye too late mesre Father Dixon mesre everybody a wonim funny face e omo dono obi a wa ye oboni bia no nuanum se wo hwe boy ni ye na utie ni nsensem mu na wo hwe ni videos continuously a wo behu se guy no bibi ha no so what you say mon try na obi anfa no born channel na rather mon put mo hands together e wo Ghana ho na mon hwe mo a mo betimi aye e de aboa guy no na dwunchele di mi gidi ye say with mo nyina mo help no say mo find the right channel and the right source e bia e be boa guy no ansa na e too late because me de ni amehu e wa America ha na ne yekoso almost every day ya say bi mo amwo other countries ene mo amwo Ghana mo kura mo timi de ha ene me bi refer say America dey shooting yes ekoso pa eye frustration depressed and so many things obi wo hokra say binani parents na abuse no sexually now what the ho ahometi a wonyini ye no why frustrated by it no what they are to a lot of things enetimi si wa ntimi sremo said the young Ghanaians no bibia ye mu meka say 80% ye copy from abroad from any kind of abroad baby no ye pese a country yet say abroad baby said ye hotie ye pese ye friend say ye ma ni binum pese o moto no mo maybe yet said the abroad my bitie ye bibia ye dressing ye near bebre mu no ye copy abroad for near maybe any your friend is abroad for near maybe even ye krom Ghana kra no shows a omo ye wa ha bi o kra utimi say the same show no edin say bi e wo Ghana no the same thing na mom yen try say abroad ha no ene maybe so a ye good a ye copy a ebeboa ye ebetimi my improvement papa e wo ya brabo mu yen copy no so because me who guy we say sa video we ya wa ya to abontin se nka ya abroad ha enka sa bre no authority a pick sa video we afre no akoshen no a value na hwe say your friend say den na ha no what you say the na social workers am mo ahwe se den na habo yi na se bia bibi wo ha wo hia mo a o ma hwe no o ma boa no bagana na kwakwa se bibia ye individually as a government interview ewo enema bi se mu
abroad ha enka we no nka nya cheze busua asem kra that video no particular e na omo begina so na omo de afre no na omo akwhyen no na omo value no na omo ahwese edan na ha no dan na ekoso issues kra wo ho no na omo hu se wo se ne kosa akra chesa na ne ko se wo se ne ko rehab a na ne ko whatever it is se wo se ye no na nka ye no enti mesra mu minuanom mo madada nyina ye ntena ho na sabio ye mu binom ye nkope niema a ehun hia ewo abroad enfe nko Ghana ese ye man follow ye man look like that ye man enkope na mumu no eniema bi ehia ebema ye more sense anase beboa yen ewo ye community mu no eno de ne ya hyeda ya ignore na at the end of the day ne ye di natem to da obetwetuo no wo di natem wo ye dan yo wontimi nwane obehwetu obi obebubu agu ho ansana ne ho na koma to ne yem in some cases no obetimi kura ku na wudi natem wo ye ne dan yo na aye too late enti mesramo a menuanom I'm not trying to talk too long but mesre say monhwe na momma moni nko sa funny face abranti ade a wo ye ho I don't have nothing against him but the videos amahwehwe nyina no metimi say guy no hia some kind of help bi ebusuafo adwenche lady ni medma no besi ha ansana aye too late amame medam wasepa oba de enti na nim kire mu